Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Tabib Sehat, dan di video kali ini saya akan memberikan resep herbal untuk membersihkan paru-paru dan juga mengobati batuk. Dan bahan yang kita gunakan apa saja? Yang pertama kita menggunakan jahe, dan bahan yang kedua kita menggunakan jeruk nipis, dan bahan yang ketiga kita memakai cengkeh, dan bahan yang terakhir kita menggunakan kayu manis. Langkah yang pertama, kita kupas terlebih dahulu cengkehnya. Setelah jahenya dikupas dan dicuci bersih, lalu kita iris tipis seperti ini. Setelah diiris tipis, lalu kita masukkan ke dalam panci. Kita masukkan kayu manis, dan kita masukkan 2 butir cengkeh. Selanjutnya kita masukkan air sebanyak 200 ml. Lalu kita rebus, dan jangan lupa kita tutup. Tunggu hingga mendidih. Dan setelah mendidih seperti ini, lalu kita matikan apinya. Lalu kita angkat dan saring, lalu masukkan ke dalam gelas. Selanjutnya kita kasih perasan jeruk nipis. Lalu kita kasih madu sesuai selera saja. Setelah itu lalu kita aduk, dan resep herbal untuk membersihkan paru-paru dan menghilangkan batuk sudah bisa dikonsumsi. Konsumsilah ramuan ini 2 kali sehari, pagi dan malam hari. Dan itulah tadi resep herbal dari Tabib Sehat. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.